Azul, tadyant n wass-a isem-is Zzenzeɣ ayen ɛzizen fell-i. Di tebrat n wemceggeɛ Bulus i wat Filibus, deg ixef 3, tiseddarin 8 d 9, atan d acu yuran. Zemreɣ tura ad d-iniɣ, atan ḥesbeɣ kullec d lexṣara ɣef ddemma n wayen ifazen, ayen yellan d tamussni n Yasuɛ Lmasiḥ Ssid-iw. Ɣef ddemma-s ay qebleɣ ad iruḥ kullec. Ḥesbeɣ kullec d afraḍen, i wakken ad rebḥeɣ Lmasiḥ, yerna ad sɛuɣ amkan ɣur-s. Ad uɣaleɣ d aḥeqqi, mačči mi ḍuɛeɣ ccariɛa n Musa, meɛna imi uɣaleɣ d aḥeqqi s liman yellan di Lmasiḥ. S lḥeqq-nni i d-yettak Sidi Ṛebbi i wid i yesɛan liman ar ɣur-s. Mi ara yili neẓra acḥal i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi, aya ur yesɛi ara ssuma. Aya yif ayen akk i nezmer ad nesɛu d wayen akk ɛzizen fell-aɣ. Ad wen-d-ɣreɣ tura yiwet n tebrat i d-yettwarun, yura-d deg-s waya. Baba d win itessen ccrab aṭas, yesruḥ akk idrimen-is di tissit. Nekni d tawacult yenḥafen aṭas, d iẓawaliyen. Yiwen wass tettunefk-iyi-d yiwet n tektabt d tamecṭuḥt d Linǧil, d awal n Lmasiḥ. Nekk ur s-fkiɣ ara azal, ur t-ɣriɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu yellan deg-s. Ttnadiɣ kan lfayda-inu di ddunit d zzhu yellan deg-s. Ɛeddan iseggasen deg waya, ur friḥeɣ ara, ur zhiɣ ara, ul-iw ur tezdiɣ ara talwit. Ttḥulfuɣ dayem s yilem d ameqqran deg wul-iw. Ayen xedmeɣ ur yezmir ara ad yaččar. Dɣa mmektaɣ-d taktabt-nni i yi-d-ittunefken, Linǧil-nni yellan d awal n Lmasiḥ. Ldiɣ-t, bdiɣ taɣuri deg-s. Tawerqet tamezwarut, ufiɣ deg-s yura leslak i win iḍaɛen. Mi kemmleɣ taɣuri, ufiɣ belli s tidet yettmeslay-d ɣef leḥmala n Ṛebbi, tin akken meqqren sɣur-s ɣer ɣur-i. Qebleɣ-t di tudert-iw, ssawleɣ i Lmasiḥ, yeččur-d ul-iw, dɣa din ikcem-iyi-d yiwen n lferḥ d ameqqran. Atan uriɣ-awen-d tabrat-agi i wakken ad ken-id-xebbreɣ s wayen i yeḍran, d acu i yexdem Ṛebbi di tudert-iw, amek i d-ibeggen leḥmala-ines ɣer ɣur-i deg wawal-is ay ɣriɣ, Linǧil-nni i yi-d-yettunefken. Tanemmirt i wid akk yezzuzuren awal n Sidi Ṛebbi i yimdanen merra. Seg wass-nni dɣa, yiwen seg yimdukal-nneɣ iruḥ yerza ɣer wergaz-agi. Iruḥ yeẓra-t-id. Mi yewweḍ ɣur-s, argaz-nni s lferḥ meqqren d acu i yexdem, yewwet ɣer lǧib, yeddem-d akka kra n yedrimen, yenna: "Attan tagi d lemɛawna-inu i leqdic akk i txeddmem." "Ayɣer ara d-tefkeḍ idrimen-agi imi kenwi d tawacult taẓawalit?" Dɣa yenna-yas-d: "Fkiɣ-d aya s lferḥ, atan zenzeɣ ayen akk sɛiɣ ɣlay fell-i, ayen akk ɛzizen fell-i, i wakken ad awen-fkeɣ kan lemɛawna-inu ɣef leqdic ay txeddmem. Xedmeɣ aya i wakken wid nniḍen merra ad slen s leḥmala n Lmasiḥ am akken i tt-ssneɣ nekkini, ad tt-issinen ula d nutni. Ɣas akka tettwalim-aɣ-d s tidet nekni d iẓawaliyen ur nesɛi ara, lameɛna tura d imerkantiyen ay nella, imi leḥmala n Sidi Ṛebbi ters-d fell-aɣ. Dayen, ur ɣ-ixuṣṣ kra, imi ssɛaya n tidet mačči d adrim neɣ d cci n ddunit-agi." Ilaq ad teḥṣum kenwi i d-isellen belli s tidet llan aṭas n yimdanen yecban wigi, wid yettḥeggifen iman-nsen i wakken kan wiyaḍ ad issinen leḥmala n Sidi Ṛebbi d lbaraka i d-yewwi Lmasiḥ i yimdanen merra. S tidet, tura d acu ara d-nefhem deg waya? Belli agerruj meqqren mačči d adrim, mačči d ssɛaya n ddunit-agi, d wayen akk yeqqnen ɣur-s, lameɛna d ayen i ɣ-d-yusan seg igenni. Agerruj n tidet d win ara yejmeɛ yal amdan deg igenwan. D lferḥ-nni ara yesɛu wemdan ara yessersen neɣ ara yefken ayen akk yesɛa i lferḥ n wiyaḍ, i wakken wiyaḍ ad afen lxir ula d nutni. Yella lferḥ deg win iferrqen ayla-s akked wiyaḍ. Ula d Sidi Ṛebbi iferreḥ s waya. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, iḥrez-iken. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.